pühapäeva hommikul kell 10 ehk 2 tundi enne seda, kui Edgar Savisaare hundisilmatalu rahvale avatakse, käib ümber maja juba vilgas tegevus. Ehkki tee avatud ustepäev korraldada pärineb küll Edgarilt, seisavad teostamise taga mehe ustavad jüngrid. Meid võtavad hundisilmal vastu Keskerakonna pressischef Taavi Pukk, kes on Edgari juures töötanud 5 aastat. Ma ei tea, kas see on telgivärk või supivärk. Edgar Savisaare asendusliikmena Riigikokku pääsenud Lauri Laasi, kel Edgari juures tööstaaži juba 18 aastat. Jäime autogrammi küsida. Ah, väga hea. Millel siis esimene võimalus selleks avaneb? Kell 12. Keskerakonna volikogu aseesimees Siret Kotka, kes on töötanud erakonna heaks 10 aastat. Lähme siia viljapoeda. Ning Keskerakonna peasekretär Priit Toobal, kellel tööstaaži Edgari juures 10 aastat. Mina olen Edgarist halvata lugu pidanud. No ma arvan, et kokku on haaratud ikka mingisugune, noh, ütleme 10-20 inimest, noh, kes tegeleb nagu rohkem, kes tegeleb vähem, eks ole. Eks me püüame hakkama saada. Vaatame, mis sest välja tuleb, põnev üritus ju. No ma arvan, et Eestis ei ole ühtegi seesugust teist inimest, seesugust legendi mingis mõttes, kes saab sellist üritust korraldada. Ja eks kõik noorpoliitikud, seal olgas Urmas Reinsalu, on kindlasti natukene ka kade, et tal ei ole sellist võimalust. Et ma arvan, et kui Urmas Reinsalu kutsuks enda kodu vaatama, siis sinna liiga palju külalisi ei tuleks. Päev varem on ilmunud ajakirjanduses justiitsminister Urmas Reinsalu artikkel, kus ta nimetab kogu üritust jantlikuks farsiks. Urmas Reinsalu on alles noor inimene, ma ei tea, kui ta sellise kurjusega jätkab, siis ta saab varsti endale maa avat, kui mitte midagi hullemat. Veel 2 päeva enne üritust öeldakse radarile, et see, kas lahtiste uste päeval Edgar Savisaar ka ise rahva ette tuleb, sõltub sellest, mis tujus ta pühapäeva hommikul on. Mille järgi saab aru, et Edgar Savisaar on heas tujus? No ma arvan, nii nagu iga inimese puhul, et siis ta niimoodi rõõmsalt ütleb, et no tervitus, miks sa räägid mulle head? Tere hommikust! No tere, tere! Nii et tundub, et täna on hea tuju. Kes see daam on, kes Edgar lükkab praegu? Hetkel on see Inna, meie noortekogu liige. Piduliku päeva puhul tõmbab majahoidja Aare hundisilmal lipumasti lehvima sinimust valge. Inna jalutab Edgariga aias. Kuivõrd olen korduvalt palunud läbi Edgari inimeste mehelt radari jaoks intervjuud, tundub olevat sobiv hetk pärida seda tema enda käest. Edgar Savisaar pole andnud avalikusele ühtegi suuremat intervjuud sest ajast saadik, kui ta haigeks jäi. Ta on kasutanud inimestega suhtlemiseks Keskerakonna hääletorusid, ajalehte Pealinn ning Tallinna TV-d. Hoolimata sellest, kui mitmes surmapattus Edgarit ka ei süüdistataks, huvitab tema käekäik Eestis nii Savisaare sõpru kui ka vaenlasi. Seda enam, et mõne päeva eest teatas Kadri Simson, et kandideerib Edgari kõrval Keskerakonna esimeheks. Külaliste tulekuni on veel 2 tundi aega ning märgid kinnitavad, et Savisaar on heas tujus. Seepärast astun ligi ning tutvustan end. Edgar Savisaarele meenub kohe üks varasem radarilugu. Suurepärase intervju. Kadri Simsoniga, jah? Jah, no, väga hea. Jõu. Kas teile meeldis? Ei, minule väga meeldis. See oli niimoodi avameelne intervju, kuidas see saab mitte meeldida. Aitäh, ma rohkem intervjuud praegu ei üle anna. Me peame tegelema selle 12. asjaga, te saate ise ka aru. Selge see, selge see. Aga kas ma mingi hetke võiksin loota natuke see pikemale intervjuule? No küll me saame seda ka varem või hiljem ükskord, eks? Ma mõtlen täna. Aga täna ei tea, täna tuleb keeruline päev. Tere! Taavi, tule sina ka siia. Tere! Tervitus! Miks teile seda üritust vaja on? Aga miks ka mitte? Tore üritus, tulevad külalised alati. Kas teie ei rõõmusta, kui teile tuleb külalised? Muidugi rõõmustan. No, siis on korras. Siis on mul ka vaja. Nii, aitäh, pöörame ära. Sel hommikul ei osanud saabuvate külaliste arvu keegi ennustada. Arvati, et tuleb ehk 2000 inimest, kuid tulijaid oli ligi 5000.
Et inimestel oleks huvitav ja nad saaksid hundi silma taluga tuttavaks, jagab Siret Kotka 10 ekskursioonitegijale kätte legendid ning teeb neile läbitavatest objektidest kiirülevaate. Siin on Edgar Savisaarel siis viinamarja süksed istikud, kus ta väga palju tarvitab ja saab head saaki. Ekskursiooni käigus saame täpselt teada, kus Edgar peseb, supleb ning muusikat kuulab. Nüüd see on tüüke väikene hoone, aga see on tegelikult hundisilma saun. Enne mõnnetust siis meeldis väga käia, ta käis siin iga põhimõtteliselt iga laupäeviti koos oma lastega. No sa seda ekskursiooni tegid siin väga teadlikult, et ütle, kas sa elad hundisilmal, nagu spekuleeritud on? Ei, mina ei ela hundisilmal, et ma elan küll Lääne-Virumaal, aga ühes teises kohas. Nagu ma enne mõtsin, siis Edgar Savisaar käis siin suplemas, aga kahjuks enam tal see ei ole füüsiliselt võimalik. Et kuna see põhi on libe ja ebatasane, siis Edgar Savisaar planeerib natukene sauna laiendust, et sauna sisse ehitada väikene bassein, kus ta saaks hakata siis vee sees võimlema ja ka tegelikult siis pärast sauna natuke end värskendada. Mis suhe teil Edgariga on täpselt? No me oleme Edgariga sõbrad, erakonnakaaslased ja ma arvan, et see ongi see, mis on meid tegelikult terveid neid aastaid sidunud. No kõik need jutud ühistest reisidest ja teid on paari pandud ja... No eks need jutud peavad jääma küll nende inimeste südametunnistustele ja siuksele mõttele, et jah, me oleme Edgariga sõbrad. Edgar Savisaarel need roosid väga hästi õitsevad, nii et siin on nagu õite merisuviti. Nii et see on koht, kus tegelikult Edgar Savisaarel meeldib väga suviti istuda. Kui te kuulete, siis siin on vesi suliseb. Tavaliselt ta veel laseb grammofonist niisugust Artur Rinne laulu nagu Mets mühiseb. Mets mühiseb ja käegu kukkub raad, asaljendab ja rille tõitsvad seal. Artur Rinne paraku ei saanud seekord tulla, küll aga saabus Edgar Savisaarele külla laulja Joel Steinfeld. Mina tulin oma, ütleme, sõbra juurde, sest Edgariga me oleme ühe aja poisid. Et mina olen kaksik ja tema on kaksik. Ja mina olen tiiger ja tema on tiiger. Me oleme kaks korda teineteisel kätt surunud ja täna ilmselt tuleb kolmas kord. Edgar Savisaar tervisest on väga palju räägitud. Kas tal ei oleks parem lihtsalt puhata selle asemele, et siin tuhandete viisi inimesi on uksest sisse lasta? Kuulge, haigus võib meid kõike tabada ja me sellepärast ei jäta siis oma elu elamata. Ja noh, nii palju kui ma olen nüüd Edgarit näinud peale haiglast välja saamist, siis iga päevaga on tema tervis paremaks läinud. Ma arvan, et Edgar Savisaar teab väga hästi, mis on tema võimekuse piirid ja tänane üritus kahtlema rohkem annab talle energiat juurde, kui seda ära võtab. Mis nüüd tervis puudutab, siis sellele küsimusele oskab tema kindlasti kõige paremini vastata. Asumegi koos esimese gruppiga autogrammi sappa, et ehk õnnestub Edgar Savisaare tervise kohta täpsemalt teada saada. Mina tahaks ka autogrammi palun. No tulge siia. Mis te arvate, mis siis saaks, kui te enam tööd ei teeks? Mis te tahate intervjuud jälle võtta või näete, üks on siin? Ilmselgelt hakkab asi jälle kiiva kiskuma. Ma annan näole nii suure naeratuse kui suudan ja küsin, kui mitut haigust läheks vaja, et Edgar Savisaar saaks aru, et inimesed kõik on surelikud ja ilmtingimata ei pea viimse surmatunnini töötama. Kulge, te räägite rumalat juttu, kõike head teile. Te olete kanal 2 või? Jaa, seda ma arvan, et kohe te näete niimoodi välja. Kas arvata on surematu? Mõnes mõttes kindlasti. Ma arvan, et Edgar on kindlasti poliitik, kes läheb ajalukku, nii nagu läks näiteks Poska, nii nagu läks Tõnisson. Ma arvan, et ükski inimene ei ole surematu. Ta käitub nii, nagu ta ei kardaks mitte midagi. No, ma arvan, et ta ei kardagi, et temas on lihtsalt, see ongi ühe karismaatilise liidri siuken omadus, et
ta teab, et kui eesmärk on õilis, siis tuleb selle nimel lihtsalt tegutseda. Ma Edgarist pean lugu kui heast huumorimehest ka. Et võibolla Edgar väljapool tundub selline vahel selline kalk ja külm, aga tegelikult on Edgar Savisaar väga hea huumorimeelega. Priit Toobali sõnad annavad lootust, et võibolla ei olegi Edgar Savisaar nii kuri kui tundus. Seisan seina ääres ilmselt samasuguse ilmega nagu tuppa teinud kass, kui Savisaar leebub. Tunge, kui te tahate veel midagi küsida, siis olge hea. Väga kena, aitäh. Mis aita. Inimesed teile täna soovinud on? Vastupidavust. Ja õnne ka. Kuid nii pea, kui teemad lähevad vähegi tõsisemaks, saame taas hundipassi. Miks te arvate, et Kadri Simson ei võiks erakonna juhtimisega hakkama saada? Kadri Simson on väga tubli inimene ja minu hea abiline. Ta oli mul meeskonnas, nii et ma arvan, ma suutsin talle päris paljusid kogemusi edasi anda. Aitäh teile. Kummas leeris sina oled? Kas Kadri leeris või Edgari leeris? Ma olen Keskerakonna leeris, aga kui mis puudutab nüüd kongressis, mina olen öelnud, et olengi seisukohal ja arvangi nii, et ma ei näe täna põhjust erakonna esimehe vahetuseks, et on piisavalt nii kõva mees küll veel, et erakonda juhtida. Tänasel päeval mina annaks tulla küll nõu jätkata, sest energiat tal on mitme inimese jagu. Edgar Savisaare populaarsuses pole põhjust kahelda. Selle tõestuseks olgu kas või see autoderivi, mis pühapäeval hundisilma talust mitmete kilomeetrite kaugusele ulatus.